ye no choni eni. Boko ba bia ke. Ni ba bi sa se. Ti ba pete na mama ye communion ye sia. Be de no so communion be di wo ni. Mi wo nga akeke ba hi. Sufu se be ya. Ke onablodo fi oko e. Nya blodo kakre bia. Ke fanta lamle kuku fi oko e. Fanta bi. Ke osole ko jono. U ba bom pa e wa sraso. Ni ke o jono pe e ba chake esu ba chake le ba fe Kristo gbomo tuke la. Wa wo fe bia ni mo be sisa. Aye Yesu ni bebi ani moja. Won fe ne eja ke onye wo pe ni wo han communion. Ye we ise Yesu ni hia e ma sa communion yi. Ila ke ne ke gbeton mo ne mo o ba ni ona no cho ni eni ke la no oni. E wo sa cheche so no u be fi anya Yesu ni bebi ani moja ni bi anu. Mo ajobo ake o ba fe na kajo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ebile wonda no church. Be de radias Ake mene ho ba. se ne kusiada Na mo ikeki wo. yami odache Okay, mi mo you are done. si yeda na se. Amen. Amen. Mi ko le ke higbe na ko That's how I find you. ko ni mada ohin yen lo shi. Emeda yodi emunasi. Apostle Commodore, Also Commodore, the president of the Church of the Living God. President of the Church of the Living God. Okay, the executive self in Chita Folina. Minda Usofo Nupa Apostles Fan your Living God as a from fan. Also Sa Mobile Living God na Presbyters, Elders, deacons and deaconesses. Deacons and Deaconesses. Anymore Adwami. Isi nyame shawo. Ke hanu chumo papa ni amenchu. Ah, baba omo ye. Ke ha Kristo asafoe. Ema Kristo asafunu. Mo Adwami baba o. Nyame shawo. Amen. Amen. Onda ni moshi. Teradia. Fanya wo soria. Bo pai. O cheka woni mo won dabushi. Yehowa zebo tumo baby no ke ba o shiga. Lele mbo tumo no ke wajile ke ni tumo ne shi ke je sowa. Mene hoba eba nina ho. Anwo ko kete se motu eno. Jie ko kete se motu eno na fumo. Mene hoba ni di biye tene. O teshi ye go yate. Ene tun aka o je hewale. O wie mo no wie eba mi. On tabushi. Yesu Kristo ba. Amen. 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 Yo lebi ne Yesu Kristo eteshi. Ano pe Yesu sorry. Eteshi ka je gonya. Sorry you fuom. Ta ka mo ni ewie. Senya kan ye no. Wo lebi ne yo mo ni ko ba wi di ake. Sama ni o be kan say. Yesu Kristo eshite. Yesu Kristo sorry. The resurrection. Ni sorry. Hallelujah. Amen. Ke wo kan lo ko ye Matthew wolo. Icho nyuma kenyu kuku niji nyuma eje nya wo boa no ni nyuma wiemo ko wo tue. Hallelujah. I see me asem Matthew 12 verse 40. Praise the Lord. Hallelujah. If I nya wo boa ni mo wiemo tue. Entie nyame asem. Eja ke boni Yona ye shwane kenyonyon bin eten. Senya Yona ebi ewia ene anajo damiensa. Ye insholo petenkulele musunle nakan bomobile aye shwane kenyonyon bin eten ye shikon mili ton. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Wo lebine Anopei minta mabo hino kamo eseme mau we enida so kecho nyumo yemo ne no efa sa asem nso ake onu cho Yesu Kristo e se ye ra Yesu Kristo bemi ni acho ese egbe ra ye che ne che kwan ni amole ye che no ni asenle ye bona se die male hani wonu shake so e ma eti ase se nunko na cho le Joseph of Arimathea bere ma die friend Joseph of Arimathea deke nu ne ejini ache joba sa bere me yo tifuo ni yenakambia ni e o sa mre no mo fia shika cheme amelecho ameko amegoni obumi sikafua na yi omami ne mu ewo neke nu ne
Saberi mei. Ena ake Yesu Kristo gomochu ese na mo ye kojoba. Ohun se Yesu Kristo ni bebi aka so supa. Wo egmende ni Yesu Kristo egbomochu afite. O ma wo pa Yesu Kristo ni bebi abe se. Wo ete Pilate ngon. Oko Pilate nche. E ya kela ke eke Pilate ke Yesu Kristo gomochu aha le ne afune. Oko sre Yesu Kristo ni bebi a efri Pilate wo. Ni lele anupale saneji ake. Ampa sunuka se mi se. Neke nuni achene. Sa odifui, bẹ̀rù odifui. Ihane aje Yesu Kristo. Ọmọ yẹn yìí Yesu Kristo. Je esemochu elu. Ẹ̀fì na sẹ́ńbíà ni so. Ni ayafule. Ẹ kò sí èlù. Amen. Amen. Ni bemi ni afule. Ẹ̀mú àyè sí èlù nù. Male anu wonu shanke. Sọ̀rọ̀ máa yẹ ti àti ẹsẹ̀. Hena fu Yesu ye. Ẹ̀bí àyè sí Yesu wọ. Akete agbo shi gonyo bulena. Ẹ̀bí àkókò kẹsí ẹ̀sì. Amina. Ọ̀mìnira anu. Eja ake aminu ake Yesu eyu ake biete se ba akeshi. Sọ̀mọ́ ti sẹ́ Yesu sí na dá na nsẹ́ ẹ̀kí ni wọ́n bẹ́ sọ̀rọ̀. Amen. Amen. O bemi ni Joseph of Arimathea ne e ahe Yesu gonyo we. Ẹ̀mú à Joseph ẹ̀kí Yesu ní fún un. Ni e afu egbe na. Wọ́n sí èlù bí ìyẹn nu. Ebala akeshi soja fu e yawo Pilate tu eno. Bàálù sẹ́kẹ̀ sójà fọ́ ẹ̀kọ́ máa Pilate àsún sún. Ni amekela ake. Ọ̀mú sì ń sẹ̀. Neke nu ne bemi ne yo wala mi ye. Sọ́ọ̀bẹ̀rì náà mìíràn àti àṣẹ nù. Eyu akeshi e ba gbo ni gbese se ba teshi. Ọ̀sí òbẹ̀wò nà dá ẹ̀kọ́ tún nà sàn ọ̀bẹ̀ sọ̀rọ̀. Ewo ke ba hi Pilate afa ko ni soja fu ayapu gonyo bule ni. Ẹ̀bẹ̀ yìí yà Pilate ṣẹ́ àsọjà fún ọkọ̀ gbọ́ ní fún báyìí. Hallelujah. Amen. Lele ayafe na kai. Báyìí kò yẹ ẹ̀ka. Shi asoboko wa ye ti Yesu Kristo na. So bí bẹ́ẹ̀ tún yẹ sí Yéṣu ń Boko ni pẹ̀. ati Yesu Kristo na. Bí ẹnu ọ̀bẹ sùn pẹ̀. Yesu Kristo enu money. Yéṣu Kristo ènìyàn méjì. Ile yo he wale enu fi anu no. Ọwọ́ tún mi ẹ̀wọ̀ bíbí á. Hallelujah. Amen. Ne wo gbi ni ti gbe tese. Ẹnu ti dá ẹ̀kọ́ tún mi nsẹ́ ẹ̀kí. Mane hani wonu sia ke. Sọ̀rọ̀ máa yẹ ti àti ẹsẹ̀. Yesu Kristo teshi keje gonye bumi. Yéṣu Kristo sọ̀rọ̀ fìrì òwú fún. Bemi ni he obile mba. Ẹ̀mìíràn Ejo obile se. àwọn mi dá ẹ̀ bá nù. Isake nyeme kome ni nye Yesu Kristo se. Ẹ̀wọ̀ sí ènìyàn ló bí àwọn ní Yéṣu ẹ̀kí. Niji Mary ke Mary Magdalene me. Mary ní Mary Magdalene. Ake ameteshi manke mla Ẹ̀sẹ̀ òun sọ̀rọ̀ àwọn ọ̀chí. ni ameyaye ni afu Yesu Kristo ye. Àwọn kọ́ fàpẹ̀yẹ sí Yéṣu Kristo wò. Koni chofa ke ngwana me hi ameka pale. Ẹ̀dúró ní Lavindor ọ̀mú kìsà nù ọ̀mú fákọ̀ síra nù. Chi na pesane. Ṣàwọn àṣẹ́m. Bena me benko ogodo bule Ẹ̀mú na. àwọn bẹ́ẹ̀ wà. Na teni ake tingodo bule na. Ṣẹ̀ṣẹ̀ àgúnbá kẹ̀sí náà ẹ̀rí ẹ̀sí ní fúnra nù. Akokoro te egodo bule. Èyí ẹ̀bọ́ ní ẹ̀fì wọ́. Ene eji na pe loko Wèyí yà wọ́n wọ́n yìí. ni jefe anukwe ko dan. Ebi àti náà tí ìdá. Si ye Yesu Kristo biami. Ẹ̀wọ̀ Yéṣu Kristo ní mìíràn nù. Neke ni ne e happy. Sáádé yìí ẹ̀sì yìí. Hallelujah. Amen. Ni ene tonwa ke lele ake Yesu Kristo eteshi. Wèé kyerẹ́ sàǹpá Yéṣu Kristo wà sọ́rí. Teshi ye godo bule ni. Sọ́rí ẹ̀fìrì ní fún. Anyeme na su. Mílẹ̀ ni mo. Anyeme na su. Ìyànú ayé dọ́ọ̀mù. Yesu Kristo si te ne kura. Yéṣu Kristo ní sọ́rí ẹ̀ kura. Moko ba bia ke. Òbí bẹ́ẹ̀ fi sásẹ̀. Mini se na mo ni yo he. Yẹ́ fà sọ́ọ́bà nà ẹ̀wọ́ sọ. Amen. Amen. Nka no na se na mo ni yo Yesu Kristo si te Lẹ́fẹ̀ ne. sọ́ọ́bà ń fà sọ́ ẹ̀wọ́ Yéṣu Kristo ní sọ́rí ẹ̀rù. Yesu Kristo si te ne. Ní sọ́rí ẹ̀yìn. Chuma ke ate bo ke Yesu Kristo si. Jẹ́sẹ̀ yà nyádé wo ní Yéṣu Kristo. Wo me ni wo gbo iya mo mi. Yàrá yẹ́wú ẹ̀wọ̀ ọ̀hún. Yesu si te ye. Yéṣu ní sọ́rí ẹ̀rù. Etie wo ke je mo gbele mi. Èyí yẹ fi nhun owó ohun. Amen. Amen. Ka wo ye gbele e he. Ẹ̀ka owó wọn. Wo ye gbele ete. Yẹ̀wọ̀ owó nyìnsá. Praise the Lord. Hallelujah. Wo ye elo gbele Yẹ̀wọ̀ hùnà owó. ni wo ye mumu gbele Ẹ̀nà yẹ̀wọ̀ hùhùn. ni wo ye da gbele. Yẹ̀wọ̀ dáadáa. Alo na no gbele. Àná dáńpá owó. I praise the Lord. Hallelujah. Ka wo ye elo gbele ni e gbele he. Ẹ̀ka hùnà owó ohun Be afẹ́mọ́. wo ye akemoko ni egbo Ṣé òbí àlọ́ wú? ye elo mi Ẹ̀wọ̀ hùnà mú. ni ayafule. Yẹ sí ẹnu. Neke gbomole egbo ye elo mi. Ẹni bẹ̀rẹ̀ wú kúrá ọ̀hún. Neke wo ye mumu mi gbele e. Yẹ̀ka hùhùn afẹ́mọ́. Eti gbele ni
onunu mohe. Eye owo bi a unti nyame nka. Manu onye no shiko sole onunu mohe. Udinam ugo mpaya unti nyame nka. Ene tun ake ogbo ye mumumi. We cheze wa gu e wo honhom. Tani wo ye na no gbele. Ye wo dankwa. Na no gbele ji meni po na ni motwe. Mo untie nyame asem. Ni amenye ni mokita ya no. Unti nyame poseso. Amen na de bile. Ewiye beba no. Maleke abacha ma fon la papomi. Si ye do mo be sha oja. Ni jeme amagbo na no gbele. Ewo no be wu dankwa ogu. Hallelujah. Amen. Ewo Yesu Kristo esitene. Yesu Kristo ni sorry. Mokombia keshi mini ji se na moneke ba. Bi bisa se fa ko be na ma ye. Anye be mi ka no no le ake. Beba se o be nya se. Kristo esitene. Yesu ni sorry. E ha wo wala he. E ma ye kwa fufuro. Na nyungo Kristo esitene. Yesu ni sorry. E ha wo wala he. Ma ye kwa fufuro. Ni wala he ni yo Kristo mi. Kwa fufuro e wo Kristo mu. God has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. Hallelujah. Amen. Again, nani wadienche ona ehele wa yiwala. Na miaka sana wadi ya kwa. Ni eche wakaba neke wala neni. Wa Fred ya baka kwaimu. Je ye noko hewo. Se nye bibia nti. Je noko ni wawafe hewo. Nye bibia eye mano. Shimon ye de dienche edwemona. Ewa mwanka sana adi ya. Wala feni eke edwomo afata ye. Ine beodi na adi mbe. Na dobu mbe kama maye. Hallelujah. Amen. Ewo Kristo esite Kristo ni sorry eno. eke wala he hawo. E ma ya kwa fufuro. No ni ji enyo ji ake. Yeso su ye. Yesu Kristo site ne Kristo ni sorry e. eke fomo he eba hawo. Ma ya wo fufuro. Eke fomo he eba Ma ya hawo. wo fufuro. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead. 1 Peter chapter 1 verse number 3. Hallelujah. 1 Peter 1 verse 3. Amen. Yesu Kristo Yesu Kristo esitene ni sorry e. eke fomo he ehawo. Odi awo fufuro abrain. Ehawo fomo he. Oma ya awo fufuro. Omeni beko ne hoe. Ye na bi atwa mu no. Ka aka ne me aka ne wa fata he. Kan ni pa ye kan wo bi. Omeni wo ye sukomi. Ye wo suban. Omeni beko ne wo ye jemba komi. Ye wo aprabo bi mu. Yesu Kristo sitene Yesu Kristo sorry e. eke fomo he eba hawo. Odi awo fufuro Ni abrain. baleka o ake. So e clear Mo say. fi mo ne ba Kristo mi ye. Bi ya wa Kristo mu. Eto bo no he. Ba ya bo di Ibi fufuro. me meji fe eho ete. Ye na abodi kada na atwa mu ko. Ewo mine sitene Ene ni sorry e. eke fomo he ebo wala mi. Odi awo fufuro ba wa kan mu. Se Yesu Kristo ba. Yesu di mu. No ni ji ete Ye to su ni. ni wona ye Kristo sitene mi Ye jate. Kristo ni sorry e mu se. E ha wo sisi je he. Oma ya shasia To fufuro. give us a new beginning. Oma ya shasia fufuro. Anye me na sume Kristo mi. Oma ya domu. Afi ete afi eba ni na wo. Ako ataba. Bebi na je afi le sisi ye. Na ya shafi ya. Me pinji me ni wo ke je afi le sisi. Efe ni amu shafi ya. Si me ne je me fe me yo wala Omu mi. ni amu mo da kutia. Si ka afi ete na afi eba ni na wo. Ako ataba. Ni wo kai Yesu Kristo sitene ne bi ye. Yesu sorry e ene. So akesi Yesu efo e ha wo hie no kamo ehe. Oma ya ni da so fufuro. E ha wo sisi je ehe. Oma ya shasia fufuro. Kan be ko ne ho no ko e no yo fi. Ye ya atwa mo ni ama ko on mi nya. Ni ne bi ne abo hegbe. Ama wo kwan. Ke cho Yesu sitene no. Efa Yesu ni sorry e. Bona fe ni ojaje ogbe strot. Be ya wa kwa mu yi. Ni ayi e habo. Nyama be yi ama. Sitene Sorry e. e ke sisi je he e ba hawo E ya wala. shasia fufuro e ka ya bravo. Je Yesu Kristo ba O mi. Yesu di mu. No ni ji ejeji ake. Ye tosu ana Yesu Kristo esitene Yesu Kristo ni e ni ko sorry. oye kuni. Ma wa ya kuni. Oh, e ni kuni yeli e bo wala mi. Kuni die aba bravo mu. Oye kuni mi ye henye lo no. Wa di o tan fo ni su kuni. Hallelujah. Amen. O la se ko ke kuni. Hallelujah. Oh, kuni wo moja ni wo. Oh, yeah, di otan afoloso. Oh, wo moja ani. Hallelujah. Yeah, di otan afoloso.
Amen. Yes, you want you Christo cité. Ai, Yesu ni sorry enu. Eke kuni yeli e bowo la mi. Di kuni die na pabra bo mo. E ja ke be mi na mo Yesu Kristo e. Na ye chi Yesu Kristo no. Lo mi yi lo ka mo fe etan. Ni na so ni na san. Ni be susu ake mo na me yi ke no. Eni ba so man. Ah, ye ni dan. Le amole ke ya ni. Ono ni ati ni de ko yi. Anye mi yo anye mi nu. Ni abere ma. Ani ma yue no ko fi o ye bi e. Ni ka bi kakra wa. Kola ke oko papa ye. Fanisa ono papa wo. Kola ke oko mami ye. Fanisa ono mami wo. Kola ke o cheko ko ye. Fanisa ono wa go bi wo. Ele ke o cheko ni. Sa wo lan tere. Le ti mo ko ni bo ko yin fu ni. Ono ni be bi a ono be ni aso Ni ye o ha o mo fe le ti mo le ju e bu abi. Awo wa mu na odi bua o. Ketruka. Se ko fi mo. Le ke ko mo ni ju e bu abo ni. Eni ba odi bua o yi. Bele ba mo le kete. Ba le fanu kwa. Obi o ya ke. Ku bi sa o Ni se. ti bo o si gamomo. Eni fanu wuti na ka. Hallelujah. Amen. Simbale ke wa ke. Se. Alo mo mo fe mo ni ke yin fun gbo mo di sanu. Nugo bi biaro ni ni tu ni ba na se. E ja ke gbo mo di san etu mo je. Ni ba na se ni se ra. Le bi e gba afufuru. Anope obe dari Ni ye hunu ye sinyomi ye ewi atobre mu no. egnana. Wo se. Si Yesu Kristo e. Isu Yesu Kristo de. Oh, ego de tesi tese. Wo sorry na sechi. O bebe ni amole. Na ye tie no. Akeka se lo e ami yuro ka mo fe ta. E se fi afani da so na san Di ye. pe ye se mo ba me ni. Ebo. Si bebe ni etesi. Now sorry ye. E ke yuro ka mo ba ha ka se lo le Ye ni da ko. so pro mo bi o. O le be ni ke ba ke Yesu Kristo si tene. E se o se Yesu Kristo ni sorry ye. E ke kuni yeli e bo wala Ni ni. kuni bi aba bra. Ibo o fa kuni yelo. O chen kuni bi fu. Se Yesu Kristo ba. Yesu de mo. Hallelujah. Amen. Ye kuni yeli ese. Awo kuni bi e chen. Yesu Kristo esitene. Yesu Kristo ni sorry ye. E ha wo ebe. Omaya konya. Ye abonsa he wale ano. Ewo obosan tu mi so. Praise the Lord. Amen. Esite ha wo ebe. Ni sorry ni ma ye akonya. Ye abonsa he no. Ewo obosan tu. Wo no nye esa no so gbeye. Una man sa we so. E ja ke mo ni oyin ke no. Nya wo ni da na so no. Ni ti Yesu Kristo e. Say Yesu Kristo. E ka gbodo bule mi. Wanka ni fun amen. Si diete ni se. Na se no. Etesi. O sorry. Ni onna ye no kamo ake. Se be o be nya da. No de nie. Nya wa kan. Lele efe ni. Papa wa ye wa. Je Yesu Kristo ba. Ewo Yesu de mo. Ewo Yesu Kristo site e. Yesu Kristo sorry. Je fe ye o da se. Yesi na di wa da se. Akele peji mo ni egbo ni etesi. Onu pe ni pa owo ya wa sorry. No ni le jake. Nya mi ni ma ni se. Olupe bi egbo yi Ẹnifún bebree ẹwúkọ. ni anu ame. Ẹ̀ntì wọn ká. Manche me. Ahemfo. Ma ye ni eloi. Ọmọ akẹ́yìnfọ́. Deme kana. Nípa akẹ́síẹ́. Ama me ni ba fe gbe ye sko ni e no. Ọmọ nyẹ ẹdín akẹ́síẹ́ ẹwà Ame gbele se. Ọmọ wu ẹkyi no. Me nya me tisi. Ọmọ tún ní nsọrí. She will not to Yesu Kristo. Èyí máa Yesu Kristo díẹ̀. Oh. Le mo ni egbo e Ọ̀nà ọ̀wọ́ yẹn. ni afule. Ẹ̀sí ètò. Maleke bi etese. Sọ ẹ́ sì náà sẹ́ẹ̀kì no. Etesi ye gbo nuku mi. Ọ̀sọ̀rí fìrí. O le me mi ta ma ke bo ake. Ànọ̀fẹ́ pẹ́sẹ́ mẹ́ka kyẹ́ wò sẹ́. O ye kunim Wọ́n ti kùn ní ye gbele no. ẹ̀wọ̀ owó so. Kristo site ni Kristo ni sọ́rí ẹnu. e ke hin no kamo e ba abo. Ọ̀dì ẹ̀nìdàsọ́ àbrẹ́ ọ̀. Bobo no be hin no kamo. Wọ́n àwọn ní ẹ̀nìdàsọ́ bíà. Kristo site ni ke hin no kamo e ba. Kristo sọ́rí ẹ̀dì ẹ̀nìdàsọ́ àmà. Kristo hin no kamo di ake. Kristo ní ẹ̀nìdàsọ́ níbi ní sẹ́. E la fe e la ni e ba ye jenfe. Ẹ̀rẹ́ bí a bá wọ̀ àmáyé nìna. E site ni e ba na kaila e se afo. Ìsọ́rí ẹ̀rọ máa sáà yàrá ẹni bẹ́ kọ́. E site e ku sa ni bi pia na. Ìsọ́rí twa ní ọmọ bèbèrè so. E Yesu Kristo gba mi. Ẹwọ̀ Yéṣu. Anye me na so e Kristo ni. Ànú àyàjọ́ wọn. Mi ta no no le ake me ne Kristo etesi. Ẹ̀sẹ̀ wọn sẹ́ ẹ̀ Yéṣu àsọ́rí. Kristo etesi. Yéṣu àsọ́rí. Ni jenfe yi o de sa ke Kristo etesi. Yẹ́sì náà dín wọn dáhùn sẹ́ Yéṣu àsọ́rí. Ye egbo no bu mi. Ẹwọ̀ ni àmínẹ̀ Ja ke e ka agbo no bu le. sẹ́ wọn ká ní fún wọn nílẹ̀. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kristo sitene Yéṣu sọ́rí ẹ̀yìn. edumo sike ha ni bi kome ni bi short. Nyàmà níyàmá awúdọ̀ bèbèrè. Ni go back the resurrections meets every need of life. The resurrection meets every need of life. Ni bi pi ya ni Kristo sitene
sana. Never be brave. Why, yes, sorry, I see I'm fine. Kekle no jake. Yeah, they can say. It is your deliverance from the past. Jill, every Nyama, ever watching. Hallelujah. Christo sitene. Yes, sorry. Eke pomo ebahawo. But you are play of cheer. Wobeni sukwe wo yo eshayi. Yeah, you walk on him. Eba powo. What tea? Kaje wo eshayi. If you're born him. Wo mine bile. And then Wo eshayi memeji ye. yeah, born dada. Christo eba gbele. Christo. Alo eba funaka eshayi ye. But see that one. Ni etesi ke wo eshayi pa. You are the boniface? No, sorry. Ewo wo be eshami don. Let me money move you. Salo no le akesi sitene eba funaka eshagbele mi. Unyam say, ni sorry. Ask us up. You're born him. We were therefore buried with him through baptism into death, in order that, just as Christ was raised from the dead, through the glory of the Father, we too may live a new life. The death he died. He died to sin once for all, but the life he lives to God. In the same way, count yourself dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ona, e wona to wa ke. Wait there. Yesu Kristo e. Yesu Kristo. E ba gbo ye we sha ami. Obewu ewo ye boni mu. Ni efu wa ye sha. Wosie ye boni. Ni eteshika wa ye sha fa. Wodi boniface na sorry ye. Hallelujah. Amen. Wo mo ne oyi e sha. Ene yes na boni mu. Si anwo woni sha ni ekewo. E di boni na So be ko le wa mo fe mo ni fi we sha. Kemi ake mo wi bia o ye boni. Gbele egbo. Wo ena wo be wo. Ijaga ke e sha ni mo wo egbele ni. Esi boni na ke ti ayo owo. Wo so egbele ko ni ni ke bo sa ke wo gbo e. Na so wo bia wo se mi ni wo ye wo. Ye e sha ko na ni wo fa. Ewo boni bia anam bia ye Kristo fi. be wo etake na kani. Kristo wa sisa sa bia no. Bia ne wo be e sha mi don. Esi a ni boni mu bi o. Kristo ba gbo ke hele wo. Kristo ewu ja ti e kan. Praise the Lord. Hallelujah. When you enyo jake, Yes, talk to me. it is your power for the present. It is your power for the present. Nítorí ke Kristo sitene. Say Kristo ni sorry e. E ba bo he wale. Ama o to me. Alo e ha bo he gbe. Ama o mu kwan. Je o bia ne mi ni bi fe mo mi. Ewo se si a uni ama wo ye mu. Yesu e ye wala mi. Yesu ada su tin pam. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wo mita no le. Pese wo beni a. Ake nyungo sitene. Yesu ni sorry e. Etesike hamike. Wo sorry ma me ne wo. Hallelujah. Amen. Anya me na sumo. Na ma ye domo. Kristo e ba tu pomo no tumo e hawo. Kristo obe ye oje adun ama ye. Mene won kai esitene. Ne ye kai ni sorry e. Ipalu ke Paul say, ni malele "Mehu, ke esitie he wale. ni sorry to me." Na kan Kristo sitie he wale. Sa Kristo sorry to me. Ni ka bo yo na poto go motomi. Ni o ka say round ni baby mu. Poto la ni. Round mo je mu. No for ya mi. Na so Fe bo le na ko tie yo go motomi. biara na yare biara hin sa wo ye ni baby mu. Kristo sitie he wale. Kristo sorry to me. Mo chamo ke ha obo. Oje na yare sa e ma ye. Wo ka se gbeye. Enso. Ka se gbeye. Enso. Ya ke Kristo etesi ye gbonu wu. Kristo sorry every ofuo mu. Ye Yesu Kristo ba. Wo Yesu din. Wanda no church Ye shale. ma dia ewie yi. Ake obo ni mo ye mo na etu e. Say we tie nyame asem. In that case, Kristo sitene. Meaning say Kristo sorry e. Iba tu ni bi pi o wala mi. Ebe ye nyama bebre o bra bo. E Yesu Kristo ba mi. E o Yesu din. Ngo ajo wo fe. Nyame o shine. Ake wo bo na ke wi mo na etu e. Ye tie sa asem. Amen. Amen. Abine be mi wo nu ye mo na wo gbe na. Na ye tie sa asem. Na wo fi o ni ke ha nye me fe ji ake. Uso e ka ni mo bi bia ni se. Wo fe wo bo mo de Ye po mo den. ni COVID-19 elane. COVID-19 yare yi. Wo wa ni afa esisi kra. Ye gwa ni etu sikra. Ye Yesu Kristo ba mi. O wo Yesu din. Na ke ka o fe na kan yin. Meaning say o ye sa. Iba elane ba shi wo te. Yare yi be fi ye se. Ni wo fe wo ba na he chole. Ye na ye be nya ho to. Ye Yesu Kristo ba mi. E wo Yesu din mu. Amen.
Amen. Ni a wo sorry a. My O check on one double she. You are don lebine ke ha o chose mo wie mo no kan ti ko ya wo. Na ke mo fa mo ko ne mi kan wie mo ni itue to. Ni o shite ne eji wo ka je gbe ise mo mi. O shite ne ha wo hin no ka mo ke lele Kristo ko fata wo yi. On double she. Emi mo che bi ke mo ko le ba mo so le. Amen. Ini wa sene ya agree. wa ye no cho ni eni. Ebe di e bi di bi. Ke fi o ka ni ke ha wo fe. Di ye se ni di mai. Bona fe ni mo fe mo ni e ba nu ne ke e ba nu e alo e ba na ne ke video ne. Bibia ro be hu sa di bi. Ba nye le hu etu ne ke no chu mo ne ye isi ate. O ya se adwuma e wo di fi ewu. E ke bi fe aye communion. Oni ni ba endi communion. Yesu Kristo ba. E wo Yesu de. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Eni wa sene Ebi agree. ba ye no cho ni eni. Ebe di e ma bi e bi. Ila ke efe no yo. Ebi ara wo. Ba fe la kan hu. Ube ye sa. Amen. Amen. Ni wo ba ka le loko ye Matthew wolo e incho nyumai enyoke epa kuku niji nyumai enyoke epa. Hallelujah. Si beni ameyoni ile Ra mu didi. Yesu ko abolo Yesu efa bodo. ni ejono O sha so. ni ekumumli O bu mu. ni ekeha ekaselo O di mani shi afo. ni eke O se. yehi anye yia Mu ti we ndi. eneji mi gbomochu We ni pe dia. ni yelo se E wo enu echi no. ewokulu le O peja kap no. ni edashi O da se. ni ekeha ameni eke O di momu. Esi. nyefe nyenua eko Mu na mu numbi. eja ke eneji mila We ni moja. niji pamo he ile nole Ha ye amfufo. ni afose ahweshi A ye hwie ewo. ye mepi ahewo E wo ni ba bebre nti. aye shaifa ile. Omo oni fatenti. Hallelujah. Amen. Wala ke gbe mi ni mi fi ona mebo un wo fe Ni se mra mi ye na so ko bi ye. fem Uni umani na numbi. e Yesu Kristo ba. E wo Yesu de mu. Amen. Amen. Baby ni oye nu chu ogomochu Na we di Christ ni bebia. ni onu ela Anu ni moje. o ba wala e ha oye Wa se ko di ama wo. ni o fe ni lo ken kai le bi fe bi E we e di kai ni bebia. no ba jo bo baba o Ni so be sha bebre. e Yesu Kristo E ba. wo Yesu de mu. Amen. Amen.